Bore da. Croeso i chi gyd ar gwasanaeth bore yma. Mae yna gwbl o gyhoeddiadau gyda ni bore yma. Os edrychwch chi ar eich cylchlythyr. Yn gyntaf, hoffen ni dynnu eich sylw at y neges ar y cefn, y gwylno Zoom heno sydd am 7 o'r gloch i gofio am pobl yn Syria. Mae hynny'n golygu ni fydd myfyrdod y mans yn cymryd lle heno a mae wedi ohirio tan nes ymlaen. Yr ail beth hoffwn ni dynnu'ch sylw yw'r ar yr ail dudalen, neu'r trydydd dudalen, cyfundeb canolfan yr urdd Bai Gaerdydd ar y 12fed o Fawrth am 10 o gloch. Ni fydd gwasanaeth yn yr eglwys yma nac yn Porthcawl ar y diwrnod hynna, felly bach o warning i chi fyna, i chi can cofio am hynny. Hefyd, hoffwn ni estyn ein cydymdeimlad gyda Richie Thomas ar ôl i Jean Thomas farw bore dydd Sadwrn. Cofio am y teulu cyfan. Hefyd bu farw Olwen Williams yr wythnos yma ar y 4 o Chwefror. Dwi'n deall fod hi'n 101 ac eto estynwn ein cydymdeimlad a'r teulu. Diolch hefyd i'r gweinidog yna i drosglwyddo i chi nawr. Diolch yn fawr. Fe nawn ni'r cyhoeddiadau rwan. Casgliad. Bore da i chi. Fe nawn ni'r casgliad rwan. Bore da. Dwi'n cofio mae eisiau deud bore da, dwi rwan a dim pnawn da. Ond croeso i chi gyd, mae'n hyfryd iawn gael eich cwmni chi unwaith eto. Un peth i chwanegu hefyd, cofiwch am y banad, mi fydd yna banad ar ôl gwasanaeth heddiw yn y neuadd. Wedyn cyfle i ni gymdeithasu a chael cyfle i gael panad gyda'n gilydd. Peidiwch â deud wrth bobl Porthcawl oherwydd dyn nhw'n cael panad ar ôl gwasanaeth. Felly, na, bydd o'n braf cael gwneud hynny. Gadwch i ni droi at emyn rhif 687. 687. Dal fi fy niw, dal fi i'r lan, enwedig dal fi lle rwy'n wan. Dal fi yn gryf, nes mynd i maes, a'r byd sy'n llawn o bechod cas. 687.
Fe ddawn darlleniad ni y bore yma o'r 5 benod o Fatthew, ond y darn bach sydd yn siarad am halen a golau, nid yr adnodau sydd ar y sgrin ar hyn o bryd. A dwi'n darllen o Bible.net. Halen a golau. Chi ydy halen y ddaear, ond pan mae'r halen wedi colli ei flas, pa obaith sydd i'w wneud yn hallt eto? Dydy e'n dda i ddim, ond i'w daflu i ffwrdd a'i sathru dan draed. Chi ydy golau sydd yn y byd. Mae'n amhosib cuddio dinas sydd wedi ei hadeiladu ar ben bryn, a does neb yn goleuo lamp i'w gosod o dan fowlen. Na, dych chi'n gosod lamp ar fwrdd mwyn iddi roi golau i bawb yn y tŷ. Dyna sut dylech golach chi ddisgleirio, mwyn i bobl foli'ch tad yn y nefoedd, wrth weld y pethau da dych chi'n ei gwneud. Boed i'r arglwydd fendithio a'i air sanctaidd i ni y bore yma. Amen. Wel, does dim osgoi lluniau'r newyddion yn ystod yr wythnos diwetha nagos. A hynny pan darodd daeargryn 7.8 yn Nhwrci a Syria. I fyny a trwan mae dros 26,000 o bobl wedi colli bywydau, ac maen nhw'n amcamgyfrif y bydd o dros 50,000 o leia. Mae yna miliynau o bobl wedi ei heffeithio, yn ddigartra, di colli eu teuluoedd. A ni allwn ni llai na cholli dagra dros yr hyn sydd yn digwydd yno ar hyn o bryd. Wrth gwrs, yn ystod yr wsos, mi wnaeth DEC gyhoeddi ei apel daeargryn Twrci a Syria. Ac felly, yn ôl yn harfar, mi rydan ni fel eglwys yn ymatab pa mae yna drychinebau naturiol fel hyn, a pa mae DEC yn dod ar ofyn. Ac felly, mi ydyn ni fel eglwys yn lansio'n apel i godi arian ar gyfer pobl yn Nhwrci a Syria. Ac felly mae croeso i chi wneud cyfraniadau unigol drwy law Liz. Ac mi fyddan ni wedyn fel eglwys yn adolygu'r swmiau sydd wedi dod i fewn ac i weld os ydyn ni am wneud cyfraniad pellach. Dwi am hefyd deud am y gwylnos sydd heno. Gwylnos i weddio dros bobl Twrci a Syria sydd yn digwydd ar Zoom. Ac felly, os ydych chi'n gallu, os ydych chi'n cofio sydd mae'n mynd ar Zoom, siŵr fyna gyfnod hir wedi bod i chi gael eich gorfodi fynd ar Zoom ar gyfer gwasanaeth, ond mae'r link wedi dod ar e-bost i bawb bore yma gyda'r neges nes i anfon. Ac felly dwi am weddio gweddi cymorth Cristnogol fan hyn ar gyfer Twrci a Syria. Chwch ni weddio. Dyw amser a gofod. Galwn arnat dros y blant ein cymdogion yn Twrci a gogledd Syria. Yn dilyn y daeargryn sydd wedi difetha cannoedd y fywydau. Dim ond nhw a ti sy'n gwybod sy'n brofiad i'w profi trauma o'r fath yng nghanol y nos. Diolchwn am y cymorth sydd eisoes yn cael ei roi ac am yr awyddewidion o gymorth a wnaed gan lawer o genhedloedd. Gweddiwn am gysur i'r rhai sydd dan adeiladau sydd wedi dymchwel, i'r rhai sydd wedi colli anwyliad, i'r rhai sy'n aros am newyddion,
ac i'r rhai sy'n cloddio trwy'r cerrig iechyd eraill. Rho obaith, fel bod y rhai sydd wedi dal rhwng bywyd a marwolaeth, yn gwybod y fod i gyda nhw a bod eraill yn barod i'w cefnogi wrth iddynt geisio dyfodol sy'n goroesi profiadau heddiw. Gofynnwn hyn yn enw Iesu, yr un a ddioddefodd gymaint mewn cariad tuag at ei blant. A gadwch i ni gyd adrodd gweddi'r arglwydd fel a ddysgodd yr arglwydd Iesu. Ein tad, yr hwn yr wyt yn y nefoedd, sang teiddiau'r denw, deled y deyrnas, gneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, ymaddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, canys eiddo tiw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesau. Amen. Gadwch i ni droi at Emyr Rhif 222, os gwelwch yn dda. 222. Tyrd atom ni o greuwr pob golei ni, trod i ein nos yn ddydd. Par i ni weld holl lwybra'r daith yn gloiwi, dan lewyrch gras a ffydd. 222. Dwi am gychwyn gyda gwers cemeg. O'na rhywun yn dysgu cemeg yma? O'na rhywun yn dysgu? O, da chi'n dysgu cemeg? Mae Felicity'n gwybod beth di'r rhain sydd ar y sgrin. Ond pwy sy'n gallu deithio beth di'r un cyntaf? Sodiwm, da iawn. A'r ailun? Clorin, da iawn. Sodiwm a clorin yn gwneud beth? Halen, da iawn. Ew, chi'n cael marciau llawn
Chi'n cael marcio llawn. Ia, halen. Dwi'n cofio pan o'n i'n yr ysgol gynradd. Trip lawr i'r traeth. Ac efo bwcad ynde. A bod ni'n cymryd dŵr o'r môr. Ac yn cerdded hefo'r bwcad yn ôl i'r ysgol. A rhoi nhw mewn, mewn gwydra bach. Rhaid y dŵr mewn i'r gwydra. Ac yn rhoi o dan y radiator wedyn. Ac methu dall pam oedden ni'n gwneud hyn, ond yr athrawes wedyn yn dweud, wel, mae eisiau gwylio hwn wan oherwydd bydd o'n sychu a mi fydd yr halan yn ymddangos ar ôl i'r dŵr fynd felly. Ac, ia, ddech chi'n gweld yr halan yn crisialu wedyn, yn dod â plentyndod yn ôl felly. Ond os rwy'n wedi deud wrthach chi o'r blaen, da chi'n halan y ddaear? Do? Neu sydd neb eisiau cyfadda? Da chi wedi deud wrth rhywun bod nhw'n halen y ddaear? Beth mae halan y ddaear yn ei olygu ynde? Bod rhywun yn helpu falle, yn mynd allan o'i ffordd i fod yn gymorth i rhywun. O'na raglan, wel, oedd pnawn da yn doedd, gyda Alwyn Humphreys, yn mynd i roi plat halan y ddaear i bobl sydd wedi gwneud cyfraniad i'r gymuned ac i'r gymdeithas. Dwi'n meddwl, yna lun yn fan hyn. Dwi'n gwybod pwy dyn nhw gyda llaw, ond yn dangos y rhaglan a prynhawn da felly. Halan y ddaear. Efallai bod rhywun yn meddwl am halan y ddaear, efallai gyda'r unigolion hynny sydd wedi mynd allan i helpu yn Hwrci a Syria. Yr unigolion hynny sydd wedi mynd allan o'i ffordd i drio helpu y sefyllfa yno. Roedd yr Rhufeiniad yn credu, heblaw yr haul felly, bod dona'n byd mwy gwerthfawr na halan. Sgynna fi llun arall? O, na, ni'n adael ar hwnna. Bod yna ddim byd mwy gwerthfawr na halan. A dyna oedd y milwyr felly'n cael ei talu mewn halan. Ac yn fanna, wrth gwrs, mae'r gair salary yn dod. Ynde? Gair salary, solarium. Ac felly'n cael ei talu mewn halan. Roedd halan hefyd yn cael ei ystyried yn arwydd o gyfeillgarwch. Ac roedd halan hefyd yn sicrhau yn cael ei ddefnyddio hefyd i rwymo cyfamod rhwng dau grŵp a'i gilydd felly. Pan alwodd Cris y disgyblion yn halen y ddaear a dilynwyr yn halen y ddaear, byddai'r agweddau hyn yn naturiol wedi dod i'w meddyliau nhw fod halan yn rhywbeth gwerthfawr iawn iawn. Mi roedd yna ryfeloedd am halen yn y cyfnod yma hyd yn oed. Roedd halan yn hynod werthfawr yn union fel oedd dilynwyr Iesu Grist yn werthfawr i'r byd. Roedd y byd hynafol yn defnyddio halan ar gyfer rhoi blas, seasoning. Roedd chi'n defnyddio halan i roi seasoning ar bethau. Ac wrth gwrs, mi rydyn ni yn gwneud yr un peth hyd heddiw. Ond wrth bwyta rhywbeth hall neu sbeislyd, be mae rhywun angen? Dŵr! Ie. Nes i benderfynu unwaith mewn Indian bod fi'n mynd i gael y Vindaloo. Pwy sydd wedi trio'r Vindaloo yma? Da iawn ar ôl. Ia, y Vindaloo. Y peth poetha sydd gen nhw ar y fwydlen wrth gwrs. Ac gyda'r Vindaloo, mi nes i yfad, mwy na dwi wedi yfad erioed o'r blaen. Mae o'n creu sychad, halan, ac wrth gwrs, spices gwahanol. Yn cynyddu sychad rhywun. A dylai Cristnogion gyflawni rôl tebyg yn y byd hefyd. Bod y byd yn nôl i'r cyfnod cyntaf un wedi bod yn gwatwa'r Cristnogion, yn aml y gwir amdani yw bod cymdeithas ei hun angen blas ar fyw.
Mae popeth, mae'r byd yn ei gynnig, yn gallu bod yn ddi-flas yn dydy. A pam dwi'n deud hynny? Mae pobl ddim yn bydloni ar bethau. Does dim byd, ond pobl yn deud, o, mae rhaid chi brynu hwn, mae rhaid chi brynu'r peth diweddara. Neu gwiliwch hwn, mae rhaid i chi wylio hwnna. Neu bwytwch hwn, neu gwrandewch ar hwn. Mae pawb yn honni bod gan nhw'r cynnyrch gorau un y diweddara. Ond mae o'n rhoi boddhad, yndi, dros dro o fodd bynnag. A mae'r cyfan yn gadael person yn anfodlon yn y pen draw. Falle byddwn nhw'n bodloni am ychydig, ond mae'n gadael y person yn sychedig. Iesu Grist yw'r unig un sydd yn gallu bodloni yn ei gariad, yn ei heddwch, yn ei allu. Pwy sy'n hoffi sgod a sglods yma? Fish and chips. Mae yna fwy o ddwylo mynd i fyny nag oedd efo'r fyndalw. Dwi'n codi blus yna chi fydd eich eisiau bwyd ar ôl y gwasanaeth yma heddiw. Fish and chips. Meddylwch am eiliad pethau chi'n mynd i'r siop chips ynddo. A bod nhw'n deitha chi, da chi eisiau halan? Be nwch chi ddeud? Oes. A dim yn rhoi y potyn halan ar ben y chips. Heb i dywach do. Just ar ben y chips. Di'r chips yna mynd i fod yn hallt? Na di. Na di. Mae angen ysgwyd yr halan dros sglodion, dros y chips, i roi blas yn does. Os di'r halan yn cael ei gadw mewn ysgwydw'r halan, yna mae o'n aneffeithiol. Ac yn anffodus, mi rydyn ni'n gallu bod fel hyn fel Cristnogion weithiau. O gadw fewn y 4 wal, yn ein eglwysi, nid ydym yn cael unrhyw effaith weithiau gadarnhaol ar y byd os ydym yn cael yn hunan i mewn. Be mae rhaid i ni wneud, wrth gwrs, ydy bod ni'n hysgwyd yn pot dros y chips i gyd ynddo. Mi rydyn ni'n Gristnogion pan da ni'n mynd allan o'r capel yma ynddo. Da ni'n Gristnogion yn y gweithle, da ni'n Gristnogion yn yr hysgolion ni, da ni'n Gristnogion yn Tesco, yn Asda, lle bynnag da ni'n mynd, da ni'n Gristnogion. Dyda ni ddim just yn Gristnogion yma, ond yn Gristnogion yn lle bynnag da ni'n mynd. Hynny ydy bod yr halan yn gael ei dywall dros y cwbl ynddo. Dim ond adag yna, rydyn ni yn gallu helpu i ddod â chyfiawnder ac i ddod â heddwch a chariad i'n byd. Ac yna wrth gwrs mae'n sôn am golli blas. Colli blas. Da chi wedi clywed am halan yn colli blas o'r blaen? Na ddo? Os da chi ddim eich hun, dwi'n na ddim chwaith. Ond mae Matthew 5 yn dweud, os yw halan yn colli blas, sut y gellir i'w wneud yn hallt eto. Nid yw bellach yn dda unrhyw beth, ond cael ei daflu allan a'i sathru gan bobl. Mae Crist yn ei olygu felly pan mae'n dweud os ydy o'n colli i blas. Mae halan yn ôl i natur, yn ôl hwn, wrth gwrs, yn parhau i fod yn halan. Be mae Crist yn ei olygu wrth golli flas neu hallrwydd, a mae sawl diwynydd yn dadla fan hyn. Yn yr hen fyd roedd halan yn aml yn cael ei godi mewn afonydd yn y môr felly, ac weithiau roedd y halan yn gymysg â mwyna eraill. Ac felly, os ydych chi ddim yn gwahanu yr mwyna eraill gyda'r halan, yna wrth gwrs dydy'r halan ddim mor hallt a fysa fo ar ei ben ei hun. Doedd o ddim yn ffit felly ar gyfer bwyd,
i fwyta ac ddim yn ffit i roi mewn cae nac i daflu'r ardd gan y bydda fo yn lladd y tyfiant. Yr unig beth mae'n dda ydy i'w roi dan draed ac i'w roi ar lwybr felly. Ond pa mae hynny'n berthnasol i ni fel credinwyr heddiw? Ni all gwir gredadu'n golli natur hanfodol fel halan, gan fod Crist ynom ni. Mae'r Ysbryd Glân yn gweithio ynom ni. Bod bynnag gall golli ei effeithlonrwydd trwy gymysgu a'r byd. Mae Iowan yn deud yn dydy, i ni beidio a chydymffurfio'n llwyr ar byd. I beidio cydymffurfio'n llwyr ar byd. Be mae hynny'n ei olygu mewn gwirionadd wy'n bod ni'n ymwrthod â ffordd trallodus y byd, o fod yn farus, o elwan ariannol ar eraill, o ladd, o ddial, o farnu. Am bod ni angen cadw'n hunain yn bir, o garu i fadda i ddilyn yn ôl troed Iesu Grist. Ia, i fod yn halen y ddeiar felly. Gadwch chi ni droi at ymyn rhif 228 cyn i ni ddod at chiw goleini'r byd. Dad dy gariad yn glir ddisgleiria, trech na'r tywyllwch yn glir ddisgleiria. Iesu goleini'r byd cofia nina, tiwr gwir ar un dda o'n cadwyna, Crist cliwyn cri goleia ni. Ymyn 228. Iesu goleini'r byd cofia ni naid. Wyna i Crist cliwyn cri goleia ni. Gair disglair Duw dyrodolau Gymru heddiw. Ysbryd Glân rod y dan i ni. Dafon gras tein a gariad ar draws y gledydd. Rod y air a golau ni a fi. Ddodd o flaen di o arglwy sanctaidd, o'r cysgodion i ddolau eiraid, a'i dy groes naw am i ddoleu, gwir a rhaid a fy nhawn o leti, gwir sy'n ew. Dolau Gymru heddiw, Ysbryd Glân rod y dan i ni. Dafon gras iad ar draws y gledydd. Disgleirdeb, ni bydd rhaid i mi guddio fwyneb, a phob dydd wrth i'n sychu a sychu. Wyd yn glir i oleu ni, Crist oleu Duw. Disglair Duw, gair disglair Duw. Lau Gymru heddiw ti, Ysbryd Glân dan i ni.
ar draws y gwledydd dyrodau. Ni a fi. Yr ail beth mae Iesu'n gofyn i ni fod ydy fod yn oleini, ynddo. Ac mae'n siŵr gen i, does dim un thema ar ôl cariad, o bosib, na goleini, fel thema mwy o poblogaidd y bydda pobl yn troi ato fo. Mae Crist yn gofyn i ni fod yn oleini yn byd ni. Yn wahanol iawn i gyfnod y Nadolig a chychwyn Ionawr, mae'r dydd yn ymestyn, dydy. Mae'r dydd yn ymestyn, mae rhywun yn gallu codi, mae'n dibynnu pa mor fora ydych chi'n codi, ond mi allith chi fod yn ola dydd pam ydych chi yn codi bellach. Ac mae hynny yn gwneud i bawb deimlo bod nhw'n edrych ymlaen at y Gwanwyn a'r ha felly. Yn goleini, fel rhywun sydd wedi gweithio yn myd theatr ac wedi ymwneud â'r theatr, a goleini mae gen i goliadau theatr yn y capel yma'n hyn hefyd. Pa mae rhywun yn llwyfannu cynhyrchiad, mae'r technegydd gola a y cyfarwyddwr yn eistedd lawr ac yn holi cwestiynau. Yn holi cwestiwn fel faint o ola sydd angen arno ni ar gyfer yr olygfa yma. Faint o oleini sydd angen ar gyfer yr olygfa yma. Pa liw a yw'r gola newid yn ystod yr olygfa os na blackout. I raddau mi rydyn ni'na hefyd fel Cristnogion yn gofyn yr un cwestiwn. Faint o ola sydd angen ar yn byd ni heddiw? Mwy na allan ni fel unigolion ei roi o bosib. Ond gyda'n gilydd, bydd y goleini hynny yn gryf ac wedi ei selio yng Nghrist ei hun. Da ni'n deud yn dydan mewn byd sydd yn dywyll. A yw'r byd yn dywyll? Cwestiwn, di hwnna. Mi gewch chi drafod o dros banad yn y neuaddus ymlaen. Be sydd yn achosi i fyd fod yn dywyll? Rhyfel, twyll, anghydraddoldeb o bosib. Mi allan ni deimlo'n ddiamadferth yn gallan. Fel na allan ni wneud dim, gallan ni deimlo nad oes gobaith. Mae'r adnod hon yn atgoffa o'r addewid oesol hynny. Iwan penod 1 adnod 5. Mae'r gola yn dal i ddisgleirio yn y tywyllwch. A'r tywyllwch wedi methu ei ddiffodd. Tydi Iesu Grist byth wedi'n gadael ni ar ein pen yn hunan. Mae'n wir o bosib ein bod ni yn crwydro oddi ar y llwybr, yn crwydro oddi wrth goleini Crist, ond rydyn ni'n dal i weld y goleini ac rydyn ni'n cael yn tynnu nôl ato fo. Cael yn tynnu nôl at ei gariad rhyfeddol o. Y gobaith sydd gyda ni, y gobaith yn ei gariad hefyd, yw ei neges i'r byd heddiw. Chi ydy'r golau sydd yn y byd. Beth mae'r goleini hynny yn ei ddangos heddiw? Cariad, llawenydd, caredigrwydd, heddwch, amynedd, ffydd. Mae hwnna'n gwestiwn eto i chi fynd at y bwrdd nes ymlaen yn y neuadd i gael sgwrs bellach yn ei hilcha. Gadwch i ni droi at yn hemyn ola felly, sef Emyr Rhif 6:8-7. Dyro dy gariad i'n clymu, dy gariad fyddon ein plith. Dyro dy gariad i Gymru bendithion gwasgar fel glith.
Disg i ni ddeall o'r newydd holl ystyr cariad at frawd. Dyro dy gariad i'n clymu, dy gariad i. 687. Mewn byd o newyn a pheristwch, ni pob rhodd, mae'n dy ariad i ato. Gan i'r un modd, ac o'r newyn, o ystyr cariad at frawd. Di'n clymu dy gariad i. Paid o leini lle byddo twallwch a thrais. Hoeddwyr dy obaith fe clywo'r bobloedd dy lais. Disgyn i ddeall o'r newydd cariad at frawd, dyro dy gariad i'n clymu, dy gariad i. A gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fydda gyda chwi oll. Amen.